Tsoom kwv tij neej tsa suav qhov dlawg zoo sab hnub no kuv kuj npaj tau qhov dlaab neeg coj los tham pub rau peb suav dlawg tau noog loog lub caij lub nyoog. Yog leej twg xav noog los rau noog, tsis xav noog los rau npog noog rau lwm yam los lwm zaj. Ces kuv los muab tham ib qhov dlaab neeg uas tau tshwm sim li hnub nyoog muaj li 30 tawm xyoo dlhau lug no xwb. Thaum ub peb nyob rau sab qaum teb uas teb chaws Xeem Las ces peb ho rau tsiv lug rau nyob rau sab teb chaws Theej Huav, uas lub caij lub nyoog ko peb nyob lug rau npuas ntsim Theej Huav thiab npuas ntsim Los Tsuas. Ces nyob rau ntawm lub ntsim ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Los Tsuas ko ces kuj muaj lub roob txiv nyuj. Nws kuj tau nrov thiab muaj suab muaj npe uas ib txhia cov tej laug tau tham lug txog. Uas yav neej ua ntej los yog yav thaum ntuj teb xeeb teb raug ko, ces lug tug txiv nyuj ko nws yog ib tug uas laij tej teb tej chaw uas taj tug, uas tej toj roob hauv pes yog ntxhaab ntxhaab hab muaj qhov roob qhov qhaav tub tub ces yog tug txiv nyuj ko tsis tau laij, ho yog cov teb chaws uas taj tug los ces yog tug txiv nyuj uas tam sim no nyob rau ciam teb Nyab Laj los yog ciam teb Los Tsuas ko, nyob rau ntawm lub ntsim ko ces yog tug txiv nyuj ntawm ko tau laij. Ces kuv los muab tham ces thaum ub lub caij lub nyoog ko ces peb cov kwv tij Hmoob los tseem nyiam nyiam tsiv teb tuaj tsaws chaw ces peb kuj lug nyob ze rau ntawm lub roob txiv nyuj ko. Ces peb kuj muaj ib cov yawg laug, cov uas nyiam nyiam tua tsaj tua txhu los yog tua tsaj nruab nrag coj lug noj. Ces nyob rau ib lub sij hawm ces kuv los muab tham ntawm cov npe uas kuv cov yawg laug no. Tam sim no lawv los tseem muaj txoj sia nyob, tab yog kuv zaj dlaab neeg no kuv ces kuv los muab tham rau tej kwv tij neej tsa uas ib txha nyob dleb nyob ze saib lawv puas paub tias muaj xwm txheej li no hab tag, los yog rau ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg ho rau soj ntsuam ntxiv mus. Ntawm lub roob txiv nyuj no ces ua ntej cov zej zog Hmoob tseem lug tsawg tsawg ib cov ces lawv yeej lug nyob li muaj rau xya lub xyoo lawm, ho peb cov kwv tij no ces yog kwv tij Hmoob Xyooj qhov nyuag tsiv lug nyob li muaj ob lub xyoo, nyob rau lub xyoo 91 los yog lub xyoo 90 ko. Ces muaj ib tug yawg laug thiab yawg Luj thiab hu ua yawg Yeej no, lawv cov neeg no yog ib cov uas kuj muaj tswv yim mus tua tsaj tua txhu thiab tua tsaj kws hav faj hav tsuag coj lug noj, ces lawv kuj txeev tua tau. Ces tej lub caij nyoog ces lawv kuj mus ncaj rau ntawm lub roob txiv nyuj ko ces cuag li toj pob tu los yog muaj txiv nyuj txiv neeg heev ces yeej saib yeej tsis pum dlaab tsi li, ces ua rau lawv ntshai tag lawv cia li tsis moog lawm. Ho muaj tej lub sij hawm ces lawv kuj nov zoo caij zoo nyoog ces lub roob txiv nyuj ko muaj li kws yam tuab neeg qheb qhov rooj nrov vaag los yog nrov qib tim ko, tab sis ib pliag xwb ntsag tu lawm. Muaj tej lub sij hawm ces zoo nkaus cuab qab cuab npua los yog zuj zeb tuav cug. Ho tsis tas li ntawd xwb, nyob rau lub roob ko tseem muaj tej teb cog qej cog taum los cog dlog tes. Nyob rau ntawm cov dlog ces nyob rau lub tam sim lub caij nyoog uas tsis tau muaj tus kab mob COVID 19 es lub caij lub nyoog kws lub xyoo 2018 los txug rau 17 ko, ces cov tuab neeg moog ces yeej tseem dlob tau tab sis ho dlob dlob taag lawm. Hab tsis taag lub roob txiv nyuj ko nws tseem muaj ib cov yam ntoo uas nws tau tawg xyaa yam paaj, paaj lab paaj ntsuab paaj dlawb nyob rau lub caij lub nyoog uas peb hlis los rau plaub hlis ko. Es cov tuab neeg tam sim no ces lub roob ko ces yog ntawm lub roob txiv nyuj es ua rau peb cov tuab neeg nyob ze ib thaj tsam no xwb mus saib paj xyoob paj ntoo los yog mus ua si nyob rau saud mus xyuam yaj lawm xwb. Tsis tas li ntawd cov mab cov suav los cov nyob laj uas rov nram qab teb los lawv kuj tuaj coob kawg nkaus rau saud. Kuj tsis paub ntawm cov kwv tij Hmoob Nplog los yog nyob rau ciam teb ntawm ko lawv puas tuaj, tab nyob rau peb cov teb chaws nyob laj no mas tuaj coob kawg nyob rau lub sib ceeb tam sim no, tab yog muaj kab mob lawm. Tsis tas li ntawd los kuj muaj cov yeej tub rog, lawv kuj txiv ceev heev ces nyob rau ntawm ko los kuj mus hla rau ciam teb Los Tsuas hab, ces yuav mus tsis tau. Ho yog muaj ib sab no ces sab rov Xeem Las no ces tuaj tsis mus rau ciam teb Los Tsuas lawm. Tab sis yog peb nyob rau sab Theej Huav ces yuav mus rau ciam teb Los Tsuas ces lawv yuav tsis pub hla tus ntsim, tus maub Pes Ntxwv ko no, ces peb yeej tsis kav mus lawm vim muaj kab mob COVID-19 hab ces lub teb chaws txwv peb tsis mus. Ces kuv yuav lug muab tham uas yav ua ntej lawm xwb, ces qhov no kuv muab lug tso tseg no. Ces lub roob lub tsua ko tej lub sij hawm ces muaj cov npluag nplej los yog muaj nplej nyob rau hauv no na, ces cov tuab neeg uas tshaib tshaib plab ces lawv kuj mus txais tau noj. Mus txug yeej tsis muaj dlaab tsi li, tas lawv muab lub kawm ko coj lug txawb ko xwb. Cia li has tas, tam sim no kuv los ua mov tsis txaus noj, nplej tsis txaus noj lawm, tuaj qiv txais hnub puav kuv nplej sav lug nqeg vaj nqeg tsev no los kuv ho li mam auv mam ntxiv tuaj rau mej no. Ces nyob ib plag xwb yeej tau nplej lug no na, tau coj lug noj no, noj ib yaam yug li. Tab sis ua ib ntus ko xwb ces cov Moob txawm cia li tej txha ces mus coj cov nplej rov qaab mus pauj ces txawm cia li muab tej xua ne, los yog tej txha twb tsis pauj li hab, tej txha pauj tej txha tsis pauj ces ua lub qhov tsua ko kaw lawm no. Ces qhov no li no tag, ces nyob rau lub caij lub nyoog uas cov tuab neeg muaj ntsis ua phem pes tsawv rau ntawm lub roob ko, lawv moog qiv txais yaam twg hab lawv tsis pauj. Hab tsis taag li ntawd los nyob ib thaj tsam uas Phu Ncig ko ces cov tuab neeg ua laj ua teb ces muab yug tej dlaim teb uas hav zoov nuj txeeg xab xwb muab luaj tau, ces nyob nyob ces kuj muaj tsis tau tseb nplej no na. Hlawv kub dlub nciab xwb ces muaj tub muaj ib kuag cov nplej lawm, tab sis tuaj sib swb li xwb thiab cov nplej ntawd mas zoo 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 naab li no na. Tab sis txug caij uas rau ntsab taag xwb ces ob peb hnub yug tuaj saib ces tsis pum muaj ntsab nplej lawm, pum tsob nplej hab pum cov npluag nplej lawm, qhov mas yog muaj tuab neeg sau moog lawm no. Muab pav lug rau ntawm cov Moob Laug tau pav kuv tau paub mas yog ua li ntawd. Ces dhau qhov no mus ces cov tuab neeg tuaj tua neeg tua noog ntawm ko ces cia hem hem uas peb cov kwv tij ntawm ko tej zag tuaj ces cuag dlov pob zeb pob ntoo ua nyuj ua twm quaj ces lawv yeej tsis taug lug tsev lawm. Ces hem hem cov tuab neeg kuj tua tsis tau cov tsaj saum ko li no na. Lub caij lub nyoog kws cov tuab neeg muaj ntsis coob es txawj ua phem ko lawm, ces lawv tsis pub mus saum ko ntau lawm. Ces kuj muaj ib lub zog ncuav peb ob nplog no kuj nyob ze rau ntawm ib thaj tsam lub zog ko hab. Ces lawv los cov tuab neeg ko ces lawv tsis tshua hom mus yos nag nruab nrag uas ib yam peb Moob, tab sis lawv kuj nyob ze Moob ces lawv kuj mus yos hab. Mus yos yos qhov ntsis ces lawv kuj paub yos hab na. Ces lawv kuj mus tua maab nyob rau lub caij nyoog uas txiv mab txiv ntoo sav sav kws lub 4 hlis rau 5 hlis ko na. Ces muaj ob kwv tij, muaj ib tug tij laug ces hu ua Dia no, ho tus kwv hu ua Lawj no. Ces kuj muaj zoo phom lawm, muaj cov phom kawv mas hais, peb yog cov phom kawv mas hais, yog muab txhais lus Hmoob ces hu ua phom nyob rau qeb 12 no. Ces kuv yuav muab tham txhais no saib puas yog, tab sis peb hu ua phom kawv mas hais no na. Ces cov phom ko nws kuj tua plov hab. Ces zoo nkaus hmo ko tsis muaj tsaj muaj tuaj noj roob txiv faj khuv ntawd li. Ces kuj hnov ua cig ua tsuag ua cig ua tsuag los tsom teeb leej twg los tsis pum li. Ces thooj li cua hlub hlub li ces tsis tshua tau luag nyob lawm. Ces ob leeg txawm cia li mus tsev os. Ob leeg txawm cia li mus tsev ces mus txug nram qab tsua kws taw toj ko ces tus kwv kws hu ua Lawj no nws tsom hlo teeb tim sau ntsis ntoo caag muaj ib nkawg qhov muag ib yam qhov muag maab tab sis dlawb paug tsua tim sau ces nws txawm cia li tuab nyim rab phom moog ntab nkaus ob lub qhov muag ntawd ces cia li poob nrov fwj no na. Tab sis thaum ko tes rab phom tseem cia li tu nrho yav qhov quav kws ko lug tuab teg nwg lub pob kub tes yav qhov quav phom ko cia kwv cob tom tawv qhov qwb hab ne ua rau ntshai kawg nkaus na. Tes tus tij laug cia li lug saib hlo, ub, cas tus kwv cia li xiam li ntawd lawm. Nwg ho rau moog saib hlo tom lub hauv paug ntoo uas nwg tua tus tsiaj ntawd tes cas ib tug mab dlawb no na, tus mab dlawb ho cov plaub mas txawv txawv li no, txawv cov mab lawv tua na, cov lawv tua mas tsis muaj mab dlawb, tab tus ko yog mab dlawb na. Ces tsis ntev ntawd xwb ces lub zej lub zog los yog cov tuab neeg ko moog yos rau lub roob ko ces yeej tsis muaj qhov kws kev hem ko no. Ces ntawm lub roob ko ces ob muam yog li ko ces yog muaj ob tug tsuv cuam, los cov tsuv cuam no, peb cov Moob no ces peb hu tsuv cuam, cov puab hu kim nyuj vais no na. Ces nws txawm cia li khiav nyob rau ntawm lub roob txiv nyuj ko lawm mus rau sab teb chaws Los Tsuas no, kws nyob ze rau ciam teb Nyab Laj ko. Ces muaj ib hmo ob txiv tub nyob rau teb chaws Los Tsuas ko nws ho rau mus plob tab sis nws tsis yog tuaj txog lub roob txiv nyuj ko, tab sis kuj mus yos rau tom hav fab hav tsuag xwb. Cia li mus pw tom ko ces kuv thov txim na, mob mob rau pas. Mus pw tom hav fab hav tsuag ces hmo ko tus tsuv cuam tua tau tus nam lawm tshuav tus txiv na, txawm cia li lug muab tus tub coj lug haus ntshav tag na. Ces haus ntshav tag ces txawm cia li ua npau suav tus txiv tas. Thaum ub kuv ces kuv yeej nyob rau pem lub roob txiv nyuj ko, tab sis yog muaj cov neeg tuaj tua tau kuv tus puj lawm, es kuv ho tsiv lug nyob rau nrog mej nyob koom zej koom zog ntawm no xwb. Tab sis lug tub muab tus tub ko haus ntshav tuag lawm. Tag kis nws mam saib ces ub, tus tub ko tag sim neej lauj, thiab tseem ua zaj npau suav ko ces cia li ua tus tub coj lug ua dab qhua xwb. Ces ntawm zaj dlab neeg no ces nws kuj los xaus li no. Nyob rau ntawm lub roob txiv nyuj no ces yav ua ntej nws yeej muaj tshwm sim uas tej teeb meem no los rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyob ze ntawm ko, nws yeej tau paub cov txhua tsav txhua yam uas lub roob ntawm ko nws kuj muaj qhov zoo qhov phem. Tab yog kuj feem ib qho tias yog kuj yog yug cov tuab neeg, yug yog cov tuab neeg kws yog cov coob thiab yug txawj muaj lub sab lub ntsws dlaav ces yug tsis txhob tias ua phem rau luag hab. Luag muaj yam twg los yug tuaj yug yuav tsum qev txais los txug sij rov muab pauj rau luag, yug yuav tsum pauj qhov dlawb qhov huv, tsis txhob ces noj nplej pauj xua. Yog li ntawd ces txawm yug tuab neeg los yeej tsis txaus sab hab ces li ua rau cov tuab neeg tau tshwm sim muaj teeb meem li ntawd. Ces zaj dlab neeg no kuv los muab tham xaus li no xwb es txawm yog neej hab yog dlaab los yog peb tau qev txais lawm ces peb yuav tsum tau pauj thiab tau ua cog lus. Tsis ua li ntawd ces yuav tau npam los yog yuav tau ua muaj kev tshwm sim uas poob tuab neeg los yog ua rau yus muaj kev nyuaj sab. Ces zaj no kuv los muab tham no xwb ces qhov no kuj yog ib qhov kev kawm los rau ntawm peb qhia rau peb tias ua dlaab tsi los yuav tsum saib xyuas, tsis hais neej hais dlaab los xij tias dlaag neej ces tau txaj muag, dlaag dlaab ces tau tuag no, tej xwm txheej no ces kuj yog muaj li ntawd hab tag. Ces kuv los muab tham xaus li no xwb. Tab tam sim no lub roob no ces yog lub roob uas peb cov tub ntxhais hluas los yog tej hluas nkauj hluas nraug kuj mus ua si nyob rau saum ko mus thaij duab thaij movie nquam paj nquam nruag lawm xwb. Es kuv los muab tham xaus li no, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg, kuv vam sab tas suav dlawg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.